Dali nyang peuseubot puasa sigohlom na ijma, itu ayat kheun Allah Taala lam surah Al-Baqarah, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, kutiba. Makna kutiba furiza. Kutiba, diwajibkan. Ha, alaikum, di ateueh gata mandum-mandum teuh ureuëng meuiman, as-siyamu, akan puasa. Ya, meunan. Jadi bak kata kutiba nyan furiza geupahami lé para ulama. Lafaz kata kutiba nyoe lam Quran pih hana le. Lafaz kata kutiba lam Quran meunyoe hana salah lôn tujoh goe sagai. Ya, Teungku? Tujoh goe sagai. Lafaz kata kutiba lam Quran nyan hana le. Ha, lheueh tujoh goe sagai. Di antaranya, kutiba alaikumul qisas wa kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Taboh. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan al wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Dua. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa. Ya, meunan. Lheueh tujoh goe sagai. Nyan pih hana hék dibat teuingat. Bah hana le. Tujoh? Tujoh pat sagai. Hai nyoe. Ya kan? Jadi kutiba alaikumus siyam nyan, jadi rata-rata kutiba lam Quran, nyan rata-rata, bunoe rata-rata kutiba lam Quran nyoe, rata-rata bermakna furidah, diwajibkan maknanya. Sehingga kutiba alaikumus siyam bermakna wajib. Wajib. Kutiba alaikumus siyam, diwajibkan atas kamu semua akan berpuasa. Nyang meunan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana puasa nyoe ka lheueh pernah Tuhan peuwajéb keu ureuëng-ureuëng sigohlom gata, umat-umat selain Nabi Muhammad. Makna geupeuwajéb puasa keu umat gata lagée umat awai, ureuëng nyoe puasa droe geuh, geutanyoe puasa droe teuh, cara puasa ureuëng nyoe puasa droe geuh, geutanyoe cara puasa, puasa droe teuh. Tapi sama puasa tanyoe ngon ureuëng nyan, sama-sama wajéb. Nyoe hana puasa desya di ureuëng nyan, nyoe hana puasa desya geuh cit. Maka lafaz kata kama keuh nyang na bak kata kama, nyang geuboh nan tasybih fil hukmi la fil kaifiyah. Berarti sama puasa tanyoe ngon puasa ureuëng nyan, sama bak huköm, sama-sama wajéb. Adapun cara keureuja beda-beda. Sehingga meunyoe tanyong, oh, Teungku, umat-umat awai padum uroe geupuasa? Ho? Enggak? Ya, hana warék keterangan. Dan na pendapat yang mengatakan 40, dan yang mengatakan 30. Geupeuwajéb muphom buleuen puasa cit, cuma ureuëng nyang geutuka, geupeuduek buleuen laén dan macam sebagainya. Itu na pendapat lagée nyan, Nahdlatul Thalibin. Bunoe na kata-kata meunoe, toh dali tukang peuseubot wajéb puasa Ramadhan sigohlom na dahulu daripada ijma. Na kata-kata, neupeurati beugét. Dahulu daripada ijma. Sigohlom na ijma, toh dali nyang peuwajéb puasa. Ayat Allah, kutiba alaikumus siyam. Dahulu daripada ijma. Ibi faedah, óh lheueh ka na ijma, nyang keu ijma, nyang keu dali wajéb puasa. Sigohlom na ijma, dali wajéb puasa itu ayat. Watée ka na ijma, dali wajéb puasa, nyang keu ijma. Dah. Meunyoe tinggai lagak nyoe, huköm puasa kiban? Puasa Ramadhan wajéb. Toh dali wajéb puasa? Ijma. Nyang tajaweueb. Ijma ulama. Itu nyang balek. Sigohlom ijma, toh dali wajéb puasa? Oh, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Jadi, betapa sesuai antara jawaban nyang tabi ngon pertanyaan, ngon pertanyaan. Bèk, jadi bèk sampai pane neuwoe. Hana mangat sagai pruet, sakét pruet lôn. Pane cocok, pane neuwoe sangat mangat sagai pruet lôn. Pane neuwoe, neuwoe inan ka cocok. Ya, bang, kalau muka na pucat dah ko. Itu nyang lego. Ha, nyang baru lewat pegawai, tak nyong ada ke kiban, jangan hana cocok. Ya, mana jadi hana sesuai antara jawaban dengan pertanyaan. Jadi nyang lego. Dali tukang peuseubot huköm wajéb puasa sigohlom na ijma. Nyang toh ayat Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Ya, meunan surah Al-Baqarah ayat 180. Watée ka na ijma toh dali tukang peuseubot puasa, nyang keu ijma ya. Ya, meunan. Ijma kan, oh kan? Konsensus. Mana ijma konsensus, mana konsensus? Sepakat golongan para sahabat Nabi, sahabat-sahabat Nabi mandum dari satu masa ke masa, kemudian ulama-ulama yang datang setelahnya, sepakat saboh kheun ateueh saboh huköm, ateueh saboh masalah. Di hana meusidroe sahabat Nabi nyang peugah, na sidroe sunat, sidroe peugah wajéb, hana. Mandum peugah wajéb, u bak nyan, mandum peugah wajéb. Sepakat ateueh saboh huköm, ateueh saboh masalah, geukheun ijma. Ya, meunan. Walau hana meurumpok. Jadi nyang geukheun ijma nyoe ka meupakat-pakat. Bèk kiban sagoe nyan. Meunurot droeneuh kiban? Sang bahi cocok keu wajéb nyoe. Kiban keunan? Wajéb. Ah, ka keuh. Kon meunan geukheun ijma, nyang meupakat-pakat geukheun. Nyan lagèe musyawarat geutanyoe. Ya. Ureueng hana saléng meurumpok, ureueng hana saléng meureumbok. Hana musyawarat, tapi huköm nyang geupahami sah. Watée timoh sama keusimpulan, walau hana saléng beureumbuk, huköm nyang timoh sama, nyan geukheun ijma. Ya, beuna. Kalau artinya telah difardukan Allah Taala atas kamu puasa. Ya, ayat biôh sagai tarék ayat kutiba alaikumus siyam. Telah diwajibkan atas kamu berpuasa. Nyan ayat nyang peusabet dali wajéb puasa sigohlom na ijma. Teuma óh ka lheueh na ijma, teuh dali wajéb puasa itu ijma. Titik. Dan toh lom dali tukang peusabet huköm wajéb puasa seulaén daripada ijma itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiban kheun Nabi, "Buniyal Islamu ala khamsin." Nyang dalam matan Arba'in, 40 boh hadis Nawawi roh man. Hadis "Buniyal Islamu ala khamsin." Syahadata an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa shaumi Ramadan wal haji man istata'a ilaihi sabila. Ya, meunan. Lam 40 boh hadis Imam Nawawi, Arba'in Nawawi, geusyarah keumbali dalam syarah Majalis Saniyah Syekh Ahmad Hijazi Al-Fashani rahimahullahu taala, roh hadis nyoe. Malah geuanggap hadis nyoe alaiha madarul Islam. Di ateueh hadis nyoe geubina cukup jai huköm-huköm Islam. Karena geuanggap sebagai muhimmatuddin, hadis nyang penting lam agama. Bunyi hadis, "Buniyal Islamu ala khamsin." Malah "Buniyal Islamu ala khamsin" hadis nyoe, watée phon-phon na HP, HP mulai phon na kartu memori, ka mulai jeuet deungoe lagu. Malah ipeugét hadis nyoe sebagai lagu. Di Arab ideh. Artinya ipeugét ringtone, ipeugét keu nada masôk jih hadis nyoe. Ikheun lé aneuk miet, na deungoe? "Buniyal Islamu ala khamsin." Na deungoe? Ha, man. Kadang tiap baroe neukheun kan? "Buniyal Islamu ala khamsin." Dibangun akan Islam di ateueh limong boh tiang. Salah saboh tiang Islam nyan meunoe, artinya dan diperbuat Islam itu atas lima rukun hingga akhir hadis. Maka adalah puasa itu satu rukun daripada segala rukun Islam yang lima. Yang lima. Soe peugah yang enam nyoe? Bèk sampai ente, ite nyoe rukun Islam dah nyang hana tudum. Tapi meunyoe ureueng Lhok Bintahu yakin teuh. Insya Allah yakin. Ureueng Lhok Bintahu hana ragu teuh, ya. Cuma ureueng lam beuet sabe, ya kan? Masalah jih ho, pokok jih. Pokok jih beuet sabe. Ya, lengkap. Meunyoe Lhok Bintahu hana hireuen teuh, lengkap. Na malam zikir, na malam tastafi. Hai trok bak tingkat meurunoe, meurunoe las na, kiban lom di gampông. Ya keuchik? Ya, neukiban ka golah leupah keuchik. Aneuk muda trok bak tingkat yak meurunoe cara meulas. Nyang meunan nyoe tajak meurunoe keudroe nyang padum ka. Jak meurunoe meulas. Nyan ileumèe nyang bermanfaat nyan. Terkadang geutanyoe meunoe, ketika na ileumèe, terkadang watèe mantong udép manja, hana pat tapakèk ileumèe nyan. Tanyoe mantong, alah pu. Tapi ketika saboh ketika Allah mentakdirkan tanyoe hijrah teumpat laén, terkadang ileumèe nyang na nyan harôh tapakèk. Beutôi lôn peugah. Rata-rata, dumpeue ileumèe beuh, termasuk ileumèe agama, ileumèe apapun. Na ureueng nyang geuteupeue kok tanggong neupadeh. Standar, memang standar, pengetahuan nyang standar hai. Memang nyoe terkadang jika standar, di bawah standar. Mam geujak duek gara-gara meukawen Kuala Simpang. Jeuet keu Teungku Imum Kuala Simpang tadi. Ya, artinya apa? Secuil ilmu yang kita miliki, meunyoe taneuk manfaat, na tempat untuk berguna. Dua ureueng dari hideh Kuala Simpang, geukhém mandum meurumpok. Jadi watèe tajak keudeh, masa acara apa, intat linto, intat baru. Watèe geupeuduri, nyoe Teungku Imum kamoe, mana Teungku Imum cit. Awak meu'en peh, awak meu'en batèe nyang di gampông tanyoe. Di gampông tanyoe awak meu'en batèe na. Jangankan neuneuk peugah keu Teungku Imum, keu Teungku Bileue malam tarawih hana tapakèk tanyoe. Tapi trok keudeh, trok keudeh Teungku Imum di gampông nyan. Nyang mana? Tapi tanyoe kon taneuk lecehkan, kon tingat deungon pelajaran. Nyoe ban Allah watèe geuneuk angkat derajat walau biôk ileumèe, meunyoe tatem amai na pat apa? Na pat pakèk, hanjeuet pakèk Teungku Imum inoe, pakèk keu Teungku Imum Kuala Simpang. Uku maken u timu tajak juju, maken jeuet pakèk juju. Nyoe, dikeudi trok u Medan. U Medan kan keu imum chik jeuet. Nyoe. Ha, watèe tapiôh siaga dalam sembahyang suboh. Watèe tapiôh sembahyang suboh, sembahyang suboh ureueng nyoe kan deungon sembahyang jamaah. Tajak u Medan tapiôh kebetulan suboh. Tadong, tadeungoe su umi. Watèe baca doa, watèe baca doa. Ya, mana tateupeue tanyoe salah baca ya. Ya, mana. Jadi tetapi karena semangat, karena semangat ureueng nyan luar biasa, taeu jamaah suboh kok ramé. Ya, mana Teungku Imum cukup khusyuk, cukup semangat tu. Ya, mana hingga tanyoe terkadang merasa malée, teuingat meunoe. Dum tingkat jeuet geupah pasan na seumayang jamaah. Ramé ureuëng jak seumayang. Keupeue mai tanyoe iéleumé sigunong meuseumayang jamaah pih? Seumayang jamaah pih dan keupeue mai iéleumé sigunong? Toh tiak meurunoe iéleumé keupeue? Tiak meurunoe iéleumé kon keu hayeue, tameurunoe iéleumé keu alat untuk tameuamai. Ta-eu gét, uma, subhanallah. Gobnyan iéleumé geupah pasan tanggong. Tapi seumangat lam beragama luar biasa. Teukeudi le iéleumé kiban, dum biôk iéleumé nyang ban keu seumangat geumeuamai. Nyoe le kiban. Tiep meurasa malée teuh. Ilong na keu kuteupeu bacut-bacut sapeue. Tapi terkadang jangankan jamaah meusuboh tan keunoe, umpama lagée nyan. Ya, beuna, ya. Jadi iéleumé nyoe keu amalan aja. Ha, makajih peugah meunoe, makin u timu, makin jeuet pakai aja. Jadi meunan cit meunoe, trok bak peurunoe las, bak meurunoe las na inoe. Nak meurunoe aneuk muda nyang meurunoe. Bék teungoh le meukawen ngon aneuk gob, untuk ka deuh aneuk gob hana keureuja, baru jak mita keureuja. Mita keureuja ilée jih. Meunan. Kah. Dan adalah difardukan Allah Taala puasa Ramadan itu pada buleuen Syaban. Jadi geupeuwajéb puasa Ramadan bak buleuen Syaban. Diulang sigoe teuk. Dan adalah fardunya geupeupeureulee puasa itu, dan adalah, oh ka. Dan difardukan Allah Taala puasa Ramadan itu, geupeuwajéb puasa Ramadan lé Allah itu pada bulan Syaban. Geupeuwajéb puasa Ramadan bak buleuen Syaban. Kon tapuasa bak buleuen Syaban. Watée phon jameun treun ayat tanyoe, nyan treun pajan treun. Geupeutreun ayat wajéb puasa bak buleuen Syaban. Kon geuyue puasa Ramadan bak buleuen Syaban, ni droeneuh teuk. Ata reumbang tapeugah reumbong deungoe. Deungoe nak peugah bak ureuëng. Peugah gurée kamoe. Ideh gurée malah ameh. Geuyue puasa Ramadan bak buleuen Syaban. Ka ilét droe keu ju. Ka ilét ju droe peugah sesat. Dah hai droe nyang salah deungoe. Watée phon-phon, phon-phon. Ya, meunan. Watée geupeutreun ayat tanyoe, ayat. Phon-phon puasa Ramadan ka hana wajéb. Ka treun ayat, "Hai Muhammad, hai umat Muhammad, mulai uroe nyoe, mulai buleuen Ramadan ukeue gata ka mulai wajéb puasa." Melalui ayat nyoe, geukheun lé Jibril. Maka, nyan geupeutreun ayat nyan pajan? Buleuen Syakban. Sehingga meunan abéh Syakban, itamong Ramadan ukeue langsong puasa. Teukeudi singoh puasa malam nyoe geupeutreun, keunan geujak ureuëng ilée. Meunyoe umpama na HP bak masa nyan ka jeuet tinggai geu-SMS teuk. Kita telah turun ayat, besok kita sudah mulai puasa. Caranya seperti ini. Tolong kirim, share banyak-banyak ya. Ha, mungkin. Watée nyan ureuëng lam udeb, lam guha, lam gurun Sahara, padang pasir, pat geunak kontak. Meubang mantong payah ék ateueh meunara hana mikrofon. Jadi otomatis geuseutat jih likot, sigohlom itamong 1 Ramadan, ilikot nyan ka geupeuwajéb. Ka treun Jibril, "Nyoe Muhammad, mulai itamong Ramadan 15 uroe teuk atau 16 uroe teuk atau 14 uroe teuk, abéh Syakban nyoe itamong 1 Ramadan, i gata nyoe mandum ka wajéb puasa beuh." Supaya na watée persiapan untuk meurunoe cara puasa. Meunyoe sempat singoh puasa malam nyoe geupeutreun ayat, pane pat meurunoe malam. Eh? Nyang meunan maksud difardukannya puasa Ramadan pada bulan Syakban pada tahun 2 Hijrah. Nyang meunan maksud jih. Geupeutreun ayat wajéb puasa. Treun ayat wajéb puasa nyan geupeutreun jih bak buleuen Syakban. Bak buleuen Syakban tanggai padum, Teungku? Peue 10 pertama, peue 10 kedua, peue 10 yang akhir. Dalam Hasyiah Bujairami ala Minhajut Thulab dalam juz yang kedua, tidak diketahui tanggal pasti. Hana geuteumé saboh riwayat lé ulama, tanggai pasti bak buleuen Syakban peue tanggai. Geupeutreun ayat nyang tanyoe. Wallahu alam. Hana geuteumé keterangan. Peue 10 pertama dari buleuen Syakban sampai 10, peue lima, 10 yang kedua, antara 10 sampai 20, atau 10 yang akhir. Wallahu alam. Hana info. Hana keterangan yang pasti. Yang jelasnya, geupeutreun ayat wajéb puasa, watée kali yang pertama hideh Madinah thon 2 Hijrah, treun ayat jih, yaitu bak buleuen Syakban. Nabi geukhutbah langsung. Watée treun ayat wajéb puasa nyan, Nabi langsung geukhutbah. Lôn baca dalam kitab, na peue nan Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari dalam bab puasa. Nabi geuék mimbar khutbah langsung geupeugah apa? "Laqad ja'akum syahrun mubarak." Ha, geukheun Nabi, "Demi Allah, sungguh telah datang kepada kalian sebuah bulan yang sangat mulia. Barang siapa kalian beramal di dalamnya, ibadah sunat diberi pahala bagaikan wajib, dan ibadah wajib di dalamnya diganda-gandakan hingga 700 ganda." Nyan kheun Nabi, "Dia adalah bulan Ramadan, di mana padanya ada satu malam yang apabila kalian beribadah di dalamnya, akan diberikan pahala 1000 bulan. yaitu malam Lailatul atau malam Qadar. Nyang geupeugah haba khutbah, 'oh lheueh raya nyan Nabi geukhutbah. Keujadian jih pajan? Buleuen Syakban. Ya, lagée nyan meukeusud jih. Nyoe karab, ah. Karab padum Syakban nyoe? 4 Syakban. Karab. Tiap-tiap ju. Ha, ka jeuet peugah persiapan nyoe, karab. Cara neupeugah persiapan kiban? Cara neupeugah persiapan kiban? Nyoe ureueng inong laén persiapan geutanyoe. Di ureueng inong geubloe saka-saka ilée 6 kilo. Tok teupông-teupông ilée. Ya kan? Rencana keuneuk puasa, mantong geupeusiap makanan gobnyan. Itu nyang rencana keuneuk puasa. Makna persiapan meunoe, persiapan hana peue-peue, hana masalah bayeue na. Meunyoe enteuk hana neubloe nyan, trok lôn sigoe-goe enteuk pun abi ka meunan. Ya, meunan. Jadi makna jih meunoe, persiapan yang paling penting, jaga kesehatan, kemudian mulai latihan, latihan. Nyang gohlom-gohlom bih kada puasa kada, nyang makna latihan. Nyang gohlom bih puasa kada, kada ju ilée, ha, meunan. Nyang gohlom cok puasa sunat, cok puasa sunat untuk mangat teulatih, sehingga watée itamong lam puasa Ramadan, tanyoe ka biasa bék teukeupak teuh 11 buleuen hantom peunah tapuasa meusiuroe pih. Teukeupak teuh lah, uroe cukôp tarek, uroe tajak u blang, tapuasa lom. Hana keunong sawoe lom beuklam, ka abéh teuh. Ha deh. Nyang poh 2 ka beungéh di ureueng, ha deh. Nyang poh 2 ka mulai tawét-wét di rumoh, tawét keunoe, tawét keudeh keu lé aneuk. Meuwi ayah wét-wét that. Hana peue ka jih ngon lôn. Kupabéh. Ngon kuprak beungéh. Hai bibi ka cerit, watée geu'oh ié babah ka tho gura. Nah, jadi meunyoe sempat meunan kejadian, artinya ketika tanyoe tapuasa, tarek that uroe, kemudian cerit takue tu luar biasa. Ié babah di tangoh hana lé, ka liki kan. Boleh geupeugah lam Nihayatul Zain, seperti tacok ié taboh ibi mangat leupi, takomor-komor, nyan boleh. Bék enteuk roh han teujeuet. Ha? Ya, meunan. Kiban na peugah teuma. Maka jih peugah persiapan nyoe untuk tatamong lam puasa. Ya, apalagi nyoe kena puasa Syakban ada, ya. Puasa Syakban leubeh gét neupuasa masih buleuen Syakban. Ureueng nyang keuneuk puasa umpama, nisfu Syakban. Nyan puasa nisfu Syakban harus meukumat. Harus meukumat siteungoh pertama ngon siteungoh nyang keudua. Soe nyang ipuasa siteungoh keudua hana meukumat ngon siteungoh pertama, hareuem huköm nyan. Ha, meunan. Enteuk bék neucok can droeneuh tanggai 15 siuroe bék. Peukumat. Peukumat. Yaitu berupa meunyoe keuneuk puasa 15 keudua, mulai 16 sampai sekian, nyan harus meukumat. Harus meukumat. Maksud ama droeneuh na puasa, 14 na puasa. 15 na. 16 na pri siuroe. Nyan 17 hanjeuet neuniet lé Syakban, abah na meukumat. Karena ka neuleueng siuroe. Nyang ka beutôi. Hanjeuet neuniet puasa Syakban, neuniet puasa laén jeuet. Umpama keubeutulan ka meuleueng, hanjeuet lé neuniet Syakban, neuniet laén, umpama singoh Senin, neuniet puasa Senin, Selasa neuniet puasa Selasa, Rabu neuniet puasa Rabu, Hameh neuniet puasa Hameh. Karena Selasa Rabu sunat puasa, geukheun puasa syukur. Senin Hameh sunat puasa, sebagai puasa uroe geupeuék amalan lam sigoe minggu. Jumat sunat puasa deungon syarat tapeukumat Jumat ngon Hameh. Atau tapeukumat Jumat ngon Sabtu. Ka keuh meunyoe meunan tapeugah, berarti man sigoe minggu na uroe-uroe sunat puasa. Oh, itamong awai-awai buleuen lagée nyoe. Sa dua lhée sunat puasa. 13, 14, 15 sunat puasa sabe, keucuali bak buleuen Zulhijjah. 28 sikureueng 30 sunat puasa sabe tiep buleuen. Geupeunama deungon, ya, puasa bid dan puasa aswad. Puasa trang buleuen ngon puasa seupôt buleuen. Tiep buleuen sunat puasa. Ya, nyoe tapuasa, sabe na puasa. Ya, oh, tengok hawa tu model puasa, nyoe teungku lôn model pre-pre jeuet, jeuet puasa siuroe, pre siuroe, lusa puasa lom, geuboh nan puasa Daud. Puasa Daud. Jeuet laku. Nyan jeuet silahkan tes, tes. Apalagi ureueng-ureueng ka tuha-tuha, ya, ho keuneuk jak lôn kon ka puasa-puasa keudroe. Ya kan? Rumoh hana mama hai man, ho keuneuk jak meunoe. Hai mama kadang ikot. Hai meunoe. Maksud jih lagée nyoe, maksud lôn lagée nyoe. Kan tidak menghargai, salah-salah. Maksud jih lagée nyoe. Hai mama, nyoe kan hana le, hana that le kegiatan-kegiatan. Hana lagée geutanyoe nyoe ka jak u glé, jak u blang. Hana le kegiatan di rumoh, kadang duek-duek keudroe keuh. Daripada teubeuh watée-watée, niet ju puasa keudroe keuh. Ha, poh 10 nyan beungoh seumayang duha-duha meupeuet rakaat. Baca surat-surat Al-Waqiah, ho neujak lom. Itamong leuhô, seumayang qabliyah leuhô, lheueh nyan seumayang leuhô, lheueh nyan seumayang ba'diyah, istirahat ya. Niet, oh, nyoe mangat ilôn beudôh seumayang tahajud malam. Poh 3, poh 4 ataupun poh 4.30, meunyoe jinoe teungoh 6, i teungoh 6 suboh, i teungoh 5 atau poh 5 beudôh. Rhah ro-ro macam seumayang. Seumayang tatahajud meupeuet rakaat, seumayang hajat-hajat meudua rakaat, seumayang witir-witir 15 rakaat. Preh suboh, meunan bang suboh, ka peuliah suboh. Tajak u meuseujid, jak u meuseujid, tajak u meuseujid, jak u meulasah. Na u balée, jak u balée. Preh-preh persiapan itu. Pun tak apa, tak pikir nyoe jih, ya. Jak cok tarekat, tarekat puna Al-Waqiah meusaboh. Peuhabéh tarekat. Cok tarekat Samadiyah, peuhabéh tarekat siuroe padum ribée kheun atau padum reutôh. Nyang meunan jih mengisi usia senja dengan kebaikan. Ha? Hana that lé tiak duek-duek nyoe lam kawan ureuëng le that peue peugah. Ladôm kon tanyoe peugah, tanyoe deungoe. Asingkan diri tanyoe, perbaiki diri. Nyang meunan umi-umi, mak-mak, teubiet luwa rumoh. Jak songkok bék tam deuh-deuh lé ulée. Ha? Ha, pakai ko aki, walaupun tanyoe ka tuha macam sama. Ka terpelihara, ka terhormat. Jadi ka keu lagée boh mamplam. Watée kulét mantong ijo putéh masam, tapi watée ka kuneng kulét ka mamèh. Ha, mungkin watée-watée masa-masa agak muda bacut tu. Lagée haba bunoe, lagée-lagée kamoe cit ureuëng agam agak-agak kureueng paih. Ha? Watée ka ma ho uroe, ho lingkeue, ho lingkeue, ho uroe makin gét, makin gét, makin gét. Perbaiki diri. Sehingga ketika menutup usia tanyoe lam keadaan saleh atau saleh. Ka gét tanyoe. Nyang meunan tanyoe. Tanyoe agam meunan cit. Boh liwu puntông kusok lom dari jameun, dari ubeut ka tasok liwu puntông. Ya kan? Ya, bék lé tom pernah duek-duek aurat bak gob. Duek bak keudè kupi bék lé buka-buka bajée. Ha, nyoe walaupun tanyoe agam bék duek-duek bak keudè kupi atau i luwa rumoh, peuleumah-peuleumah badan bak gob seulama masa na ureuëng inong. Lagée kiban ureuëng inong ha, tanyoe agam hana jiteu badan ureuëng inong, di ureuëng inong hana jieu di badan geutanyoe. Nyang jieu badan geutanyoe adék geutanyoe, mak geutanyoe, peurumoh geutanyoe. Nyoe tanyoe duek inan pusak-pusak luwa, bulée-bulée dada duek peugah-peugah bunoe lom inan. Bak keudè kupi bangga lom. Ya, meunan. Ha? Hanjeuet. Ha, teutap tanyoe teutap. Ateueh nan ka na ureuëng laén, jak sôk bajée. Atau hana tiek jajar dak bak bahu sikrek bék deuh. Nyang meunan jih tapeulihara droe. Ha? Ya, lagée ya. Ka. Difardukan Allah Taala puasa Ramadan itu pada bulan Sya'ban, meunan surah. Pajan? Pada tahun yang kedua. Pada tahun yang kedua daripada tahun hijrah. Dengan kata laén, sithon trok Nabi keunan gohlom na puasa. Trok Nabi tamong keunan 2 thon u Madinah. Nyang meunan. Watée trok Nabi u Madinah, geukalon awak Yahudi puasa. Puasa Asyura. Puasa Asyura. Puasa 10 Muharram. Nabi geutanyong, "Awak droen puasa, peue puasa nyoe?" "Kamoe puasa syukur nyoe." "Pakon?" "Karena uroe 10 Muharram, uroe Asyura, Allah geupeuseulamat Nabi Musa, Bani Israel, kamoe-kamoe nyoe daripada kejaran Fir'aun. Maka kamoe sebagai wujud rasa syukur, kamoe puasa." "Eh, geuet," kheun Nabi Muhammad, "Nahnu ahaqqu bi Musa." Oh, meunyoe meunan kamoe leubeh patut ikot ngon Nabi Musa. Ha, lagée meunan ka keuh Rasulullah pi geupuasa. Puasa Asyura. Tapi keujadian jih kon bak tahun pertama, ya. Kon bak tahun pertama hijrah kon. Ha, di ateueh saboh pendapat kon. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam meunan itamong thon pertama, ka trok Nabi u Madinah thon nyoe. Na puasa Ramadan thon nyoe? Hana lom. Jadi dengan kata laén, berarti mulai Mekah hana puasa. Mulai Mekah geuangkat jeuet keu Nabi Rasul umu 40, sampai umu Nabi sallallahu alaihi wasallam 53 maté Mekah, nyan hana wajéb puasa lom, hana puasa teupeu. Hana wajéb puasa. Puasa Ramadan hana wajéb lom. Ha, cuma na nyang peugah berarti awai kon ka geupuasa Asyura, na nyang peugah ka awai kon na puasa laén macam sebagainya. Tapi di ateueh pendapat kuat hana. Jadi Nabi hana puasa. Nyang meunan. Kemudian ketika Nabi ka minah, ka na Nabi i Madinah, watée trok Nabi sallallahu alaihi wasallam u Madinah, thon phon trok u Madinah, hana cit puasa. Thon phon hana. Itamong thon keudua. Keuneuk Ramadan bak buleuen Syakban treun ayat. Itamong Ramadan thon keudua, langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa hingga thon ke-10 Nabi hina Madinah, wafeuet Nabi. Dengan kata laén, Nabi sallallahu alaihi wasallam geuteumé puasa sebanyak 9 go puasa. 9 go Ramadan. Itamong thon ke-10 lé puasa, itamong lam buleuen Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, thon ke-10 Nabi na i Madinah, wafeuet Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi na geuteumé puasa 9 go Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam geupuasa selama 9 go Ramadan. 9 go Ramadan Nabi puasa, 8 go 29 uroe, 3 30. Jadi Nabi geupuasa 2 uroe. Nyoe kon 29, 30. Lagée tanyoe puasa uroe nyoe. Maka watée geukheun lé Allah Taala lam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 184, "Ayyamam ma'dudat." Puasa nyan uroe-uroe jih ka meuteuntée. Makna jih, puasa Ramadhan nyan meunyoe kon dua kureueng, itu 30. Nyang meunan makna jih. Jadi, hanjeuet puasa 28. Berarti meunyoe puasa 28, na nyang kureueng, berarti payah qadha. Nyang meunan, bak tasangka lé geutanyoe singoh, singoh 1 Ramadhan. Tasangka geutanyoe, mulai takira satu, dua, tiga. Ban dua kali tapuasa 28. Pam, tahu-tahu singoh terbukti bak taeu aneuk buleuen ka teubiet. Berarti singoh 1 Syawal. Jadi tapuasa berarti 20 kureueng uroe, 28. 28 uroe ka tapuasa lé geutanyoe. Enggak? Berarti singoh ka terbukti memang singoh uroe raya. Ka teubiet 1 Syawal. Berarti puasa nyang kana 28. Berarti payah qadha likot. Berarti satu tasangka geutanyoe, berarti nyan kon satu. Muphom? Berarti salah kira. Hah? Ya, cuma meunyoe kali tapuasa 20 kureueng. Hah? 20 kureueng kali tapuasa. Bak tajingok singoh ka 1 Syawal. Nyan teukeudi hana taqadha jeuet, hana peue-peue. Karena dua kureueng terbenar atau 30. Dah. Maka jih puasa dua kureueng 30 nyoe. Teuma teungku puasa dua kureueng 30, soe le pahala? Puasa 20 kureueng ngon 30 uroe, meunyoe tangieng ngon droe puasa, pahala sama. Puasa 20 kureueng ngon 30 uroe, meunyoe tangieng ngon droe puasa, nilai pahala sama. Leubeh puasa 30 daripada puasa dua kureueng, kon rot droe puasa, tapi barang nyang meukumat ngon puasa. Muphom? Puasa 20 kureueng uroe, óh tabandeng ngon puasa 30 uroe, pahala puasa geubi rot sudut pandang puasa sama. Adapun keulebihan ureuëng puasa 30 uroe, bak surah memang mungken buleuen kali nyoe 30 uroe, leubeh puasa 30 kon rot puasa geubi, leubeh pahala ureuëng 30 gara-gara barang nyang meukumat bak 30. Toh, berarti na taraweh simalam teuk. Bak na, ureuëng 30 keu na taraweh simalam teuk. Ureuëng 30 keu na pajoh sawo sigoe teuk. Ureuëng 30 keu na buka puasa sigoe teuk. Jadi leubeh ureuëng 30 nyang keu bak na atra nyan. Rot droe puasa sama, maka Nabi geupuasa 20 sikureueng na lapan goe, geupuasa 30 na sigoe. Keupeue? Tambihan lé umat teuh untuk nak peuteupeue bak umat geuh, puasa dua kureueng 30. Rot segi puasa nilai pahala sama. Karena andai kata puasa 30 leubeh le pahala daripada dua kureueng, Nabi pasti geucok le 30 daripada dua kureueng. Muphom? Pat jeuet puasa dua kureueng? Pat jeuet puasa dua kureueng? Jeuet puasa dua kureueng bak surah mungken buleuen nyoe dua kureueng. Han jeuet puasa dua kureueng meunyoe han mungken buleuen nyoe dua kureueng. Memang lheueh tajak jingeuk ngon iéleumé atau memang terbukti ngon ru'yah buleuen Ramadhan kali nyoe mukamel, buleuen Ramadhan kali nyoe sempurna 30. Di tanyoe tapuasa dua kureueng, han jeuet, berarti tasengaja hana tapuasa siuroe, han jeuet. Sampai salah-salah. Pat jeuet dua kureueng, bak surah yakin teuk buleuen kali nyoe dua kureueng. Jeuet puasa 30 uroe, jeuet, pat jeuet. Bak surah yakin teuk puasa kali nyoe 30. Han jeuet puasa 30, meunyoe yakin teuk dua kureueng, berarti ka tapuasa siuroe bak uroe raya. Lheueh tamita macam rumus iéleumé falak, iteumé dua kureueng. Ngon ru'yah pih iteumé dua kureueng. Kon meunan sayang keu dua kureueng, bah kutamah siuroe teuk, han jeuet. Nyang meunan. Jadi jeuet 30 jika mungken 30. Jeuet dua kureueng jika mungken dua kureueng. Maka ureuëng nyang puasa dua kureueng 30 nyang paih bék geumeudawa. Nyang paih bék geumeudawa. Saling geuhormati mantong. Nyang meunan. Göt, piôh teuk. Piôh teuk, boh. Dan adalah fardunya itu diketahui dengan masyhur daripada perintah agama, agama Islam. Tentang puasa Ramadan itu wajib adalah merupakan maklum minad din bidharurah, geukheun lam bahasa agama. Saboh keutetapan agama nyang mandum ureuëng, peu kheueh bansa carông, peu bansa bangai, peu kheueh ureuëng terpelajar atau tidak, hampir mandum manusia jiteupeue bahwa puasa bak buleuen Ramadan wajib. Sehingga meunyoe mudah diketahui oleh segala khalayak ramai bahwa puasa itu wajib bak buleuen Ramadan, maka barang siapa mungkir akan wajibnya, soe nyang han patéh atau mengingkari wajib puasa, jadilah ia kafir. Kafé. Hai, peue rukok buleuen puasa awak droeneuh? Ada kheun, peue rukok buleuen puasa? Hai, ka puasa, peue rukok? Hana, kamoe hana wajéb. Ha, kheun, maya-maya. Ha, hana, kamoe hana trok buleuen Ramadhan lom. Kamoe hana wajéb puasa, awak droeneuh wajéb. Ureuëng nyang peugah hana wajéb Ramadhan nyan kafé. Ha, karena kewajiban berpuasa Ramadhan nyan mudah diketahui, maklum minad-din bid-darurah, geuteupeue lé ureuëng na iéleumé dan geuteupeue lé ureuëng jahil dengan mudah. Ya, lagée meunan. Maka bék ingka. Maka mari sama-sama tapersiapkan diri ukeue nyoe kiban cara beugét puasa Ramadhan. Ya, meunan. Nyang na pertanyaan ilée, silakan. Sebelum tatôp. Allah, ya, ukeue takheun lom. Allah, ya Rasulullah.